Horas amanginang, pajupang hita muse di channel YouTube namion, marhitiaka pikiran nami, na mungkin bui pamuraho kita mangurupi hita di pangaradiota, di jamita na yang sipatol hasota di partangyangan songoninang di parmingguon si ganuk minggu. Di tikyon onma video nami na parjolo di tahun 2026 hupasa tami tu hita selamat tahun baru ma di hita saluhut na amanginang. Memang dang mulai dope hita partangyangan ala nima hupara dehami di songon catatan-catatan na boi pamurahok kita di jamita minggu. Dung anon di partangyangan tongdo para dion nami aka pikiran-pikiran nami na mungkin boi mangurupi hita di jamita partangyangan. Di tikyon na yang patol hason nami tu hita pikiran nami na mungkin boi mangurupi jamitata tu hari Minggu tanggal 10 Januari 2026 turpukta ima sian surat ni Apostel Paulus na parjolo sada Korin bindusada ayat 4 saharo di ayat sia. Songono maidok disi ujahama dihita. Sada Korin bindusada ayat 4 saharo di ayat sia. Mandok mauliate doau toktong di debataku sialahamu. Merningot asini rohani debata naung nilehon na tuhamu di bagasan Kristus Jesus. Ay naung gabe mamora dohamu di bagasan ibana di saluhut nai. Di sandok hatai nang disude pangatusion. Ay naung dipahotdo dihamu panindangion nataringot tu Kristusi. Asan dada nahurangak kamu di nasa ragam ni basa-basa ni debata. Na maima na mahamu dihapapatar ni Tuhan Yesus Kristus. Pahoton ni ido hamu ro di ujung gabe sohasurahan di ari ni Tuhatta Yesus Kristusi. Haposan do debata naung manjou hamu tu parsauran dohot anakna Yesus Kristus Tuhatai. Jadi na percolo di son naing patol hason nami tu hita pikiran nami ima taringot tu hata di ayat sia namandok haposan do debata. Molo di bahasa Indonesia di ayat 9 Allah Tuhan kita setia. Haposan diterjemah mai tu pandohan setia di bagasan bahasa Indonesia. Jadi dalam khotbah kita dalam teks saat ini perkataan ataupun kalimat Allah itu setia menjadi satu kesaksian yang sungguh luar biasa, memberikan satu landasan harapan baru akan masa depan yang indah. Sebab apapun yang terjadi, segala sesuatu bisa berubah, segala sesuatu bisa terjadi, tetapi Tuhan tidak berubah. Ia tetap setia. Haposan do debata. Macai belgado pakorhonyon dihita dinalaho mamonai taunon. Allah kita tetap setia. Sada teguran, manang sada penguatan, manang sada poda di konteks keberadaan ni Huria Korintus tadok dope nasida na so dewasa di bagasan haporseaon. Istilah na asing tardok dope nasida Kristen susu. Tang matoras dope. Belum Kristen makanan keras. Dan akka parhaporseaon nahot dope nasida. Tukpe nunga di jalo nasida barita nauli. Alai saitong dope bimbang mubauba rohan nasida marpardemuan duit wakka tantangan-tantangan kondisi huria na masa
ditiki. Alai songot sada alus manang songot sada kesaksian na mangulu, sada parindangion na mangulu tu kondisi perkembangan ni Huria Korintus ditiki. Padohan ni Apostol Pauluson macai arga situtu haposando debata. Na merlapatan di tengah-tengah ni godang na sosi haposan, godang na mambain ganggu roha, godang na mulai dang bertumbuh lamatoras haporsion na dipatol has padohan haposando debata. Tuhan tetap setia. Menggambarhon sada landasan kuat, fondasi na margogo situtu buasa ikon pujiot taibana, jala buasa ikon toktong mandok mauliate. Songon na didok di ayat 4. Mandok mauliate doau toktong di debataku sialahamu, maringot asini rohani debata naung nilehon na tuhamu di bagasan Kristus Jesus. Ya, kesetiaan itu juga menyangkut perjanjian. Hot do debata di padanna na laho paluahon na sajolma manusia sian dosa. Jadi tidak berubah. Segala sesuatu dapat berlalu. Segala sesuatu akan berubah. Tetapi Tuhan Yesus tak akan berubah. Dia akan tetap setia. Tuhan kita tetap setia. Ini menjadi satu penghiburan di tengah-tengah banyak pergumulan. Ini menjadi ibarat satu harapan di tengah-tengah keputusasaan. Seperti air di padang gurun. Pernyataan ini begitu menguatkan, meneguhkan jala pahoton roha laho makaporsyai barita nauli di bagasan Kristus Jesus. Jala marhite hasatiao ni debatado jala na haposat do ibana di sima di pasahat ibana gudang dihita hamoraon. Jadi jangan ragu di 2020 nomon neng berengon nami di paborhat tita dohot sada pandohan haposando debata. Nunga godang dilehot dihita nagumodang siyan nong dilehon na dihita. Siyan hamoraon ni saluhut nong pinasahat na tuhita ima haluaon di bagasan Jesus Kristus. Jadi sutung tapikir rupani dison hamoraon arta. Hamoraon rupani sinadongan. Kesuksesan perhepengon daam. Molido imana pe dison ay naong gabi mamora do hamu di bagasan ibana di saluhut nay di sandok hatai nang disude pangatusion. Nunga disingkapkan, dibuka, dilehot tu hita pangatusion, taringot tu hasatiaon ni debata, holong ni roha ni debata. Jadi padohanon paposon rohani huria na parjoluido asalam tugu marhaporsiaon di Kristus Jesus. Asal nang lalap na sida di haporsiaon na makanan ataupun istilah Kristen susu. Alay ikon lam dewasa. Unang lam marpekpeng haporsyon na sida. Jadi pandohan di ayat Sion haposan do debata. Ataupun dalam bahasa Indonesia Tuhan Allah kita itu setia mengingat dalam segala janjinya. Haposan do ibana. Di tengah-tengah dunia yang sulit diprediksi, unpredictable, sada yang tidak boleh diragukan, dan satu yang tetap dapat dipercaya untuk selamanya, yaitu Tuhan. Debata, bagasan Yesus Kristus, haposan, tetap setia. Jadi, upikir kami, molo merjami tahita, tusima aja kota. Tu panandayon, taringot tu hagugoon ni debata, jala haposan do ibana, manuktong hotro di saliling-liling na. Tuk pedibain tema ni mingguta naung gabi mamora do hita di bagasan ibana di nasaluhut nai ingotot tama mamora hita ala ni hasiatiaon ni debata naung manongoson Jesus Kristus tu portibion gabi mamora hita
di ngolutta di pangatusion tarlumo bimay dapat hita haluaon ay ido arta naum arga sian saluhut arta na adong. Jadi pikir kami di tiga turpo kita asa menyadari ataupun merenungkan ataupun mengingat kembali nasa na adong diau haluaon doh nguluku di bagasan pangaramutiyon ni debata margati pe taon alay anggo debata haposan do ibana manang tetap setia tidak berubah untuk selama-lamanya. Jadi pikir kami sada hagugo nembaru maun molotung adong galiro hatta manang molotung ganggu depe hita laho mengadopi tahun 2026 nagaljang depe siada fatta. Ini kesaksian yang hidup paling dangion na bangulu haposan do debata di atas ni saluhut. Nunga mamora hita taringot tu pangatusion mananda linggan basana. Maka tidak ada peluang atau maka tidak ada satu alasan untuk meragukan kasih setia Tuhan. Tidak ada satu alasan yang dapat kita pakai untuk meragukan pertolongan Tuhan. Sebab sudah nyata pertolongannya dan ia akan setia untuk selama-lamanya. Kesetiaan Tuhan dalam setiap janjinya dan pertolongannya dan pekerjaannya yang telah terbukti dengan memberikan keselamatan dalam Kristus Yesus membuat kita terus layak untuk memujinya dan menyembahnya